Not a problem. Hei. Puter dulu, puter, mainin, mainin lagi. Assalamualaikum. Dikit lagi. Nih, Bang. Ayo, coba. Assalamualaikum. Ayo, mau kemana ya? Mana lu? Tembak, tembak. Pantesan. Gue tembak nih. Ayo, Assalamualaikum, dia mah mau main. kemana? Mau kemana lu? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tembak rasain lu ya. Assalamualaikum. Iya. Iya, lu mati lu. Mati lu. Mati. Ngagetin lu. Lu. Lah, saya assalamualaikum dari tadi kagak dibalas-balas. Waduh, nggak punya etika lu, sopan dong. Nggak punya etika apa gimana sih? Ngucapin salam. Lu orang bukan? Itu saya udah 3 kali ngucapin salam. Ngaget-ngagetin gua aja lu, nggak ngucapin salam. Assalamualaikum begitu. Itu tadi udah 3 kali ngucapin salam saya. Nggak assalamualaikum lu. Ayo aja mainin game tuh, mainin game terus tuh. Gua ini biar dapat anu ini apa namanya? Biar dapat bonus, bonus. Dapat bonus apaan sih? Ngapa lu ada ngapain kemari? Ini maksud kedatangan saya kemari, lah orang-orangin lah. Iya. Maksud kedatangan saya kemari, saya mau laporan. Ini gue nanya, lu ngapain kemari? Iya, maksud kedatangan saya kemari, saya mau laporan. Gue mau nanyain lu ngongkos apa naik apaan kendaraan? Saya mau laporan. Lu ada Apa ini dari saya? Lu ada laporan kali? Iya, saya mau laporan. Datang kemari saya mau laporan. Ngomong dong ada laporan begitu, ribet Lebay banget. ini nih, raja gue matiin kagak ada yang bela ini. Nah, itu maksud gua. Saya mau laporan datang kemari. Mau laporan apa lu? Ini keadaan di kerajaan, khususnya di ibu kota Babe Empire ini sedang mengalami siaga 1 masalah banjir. Ya udah nonton gue itu. Film. Berarti udah tahu dong? Film kan? Banjir. Wah, kagak update lo, rame itu. Yang Lah iya, emang di mana-mana lagi sedang rame-ramenya. Ada yang kanyut, ada yang main prosodan. Wah, diadu jagoannya kalah. Kok diadu? Jagoannya kalah. Ini mah banjir, banjir. Nih, banjir. Oh, anjing kecemplung. Banjir. Ini yang gue mau nanya ini. Sekarang ini kan gue lihat kemarin gue keluar. Hah? Banjir. Itu, saya datang kemarin mau laporan itu. Lu mau ngomongnya kemana aja sih lo? Kemana apaan sih? Dia tadi bilang banjir. Jadi ini yang gue pertanyain sama lu juga biar tahu. Hah? Kenapa ini kerajaan kita banjir, terus masyarakat nyalain aku? Pakai aku. Aduh, aduh, makanya kagak kekobok ngomong pakai aku. Justru itu maksud saya, sang raja selaku raja di kerajaan Babe Empire ini tampil hadapin semua pendemo dan jelaskan hujan itu bukan hanya di kerajaan Babe Empire aja. Di mana-mana wilayah semua hujan dan di mana-mana semuanya banjir. Jadi nggak bisa menyalahkan sang baginda raja. Aduh, lu kagak paham. Ini banjir, terus masyarakat ngapa nyalain gua? Maksud gua itu, gua tanyain. Apa itu tadi saya ngomong begitu? Jadi deh gua tabuk raja nih. Gua tabuk juga nih raja. Tadi saya ngomong begitu. Terus gua gimana kudunya? Tampil, hadir, hadapin semua itu pendemo. Dan bilang, ini bukan kesalahan saya. Kayaknya gua mesti tampil ini. Ya. Tadi kata begitu. Ya ilaha illallah. Ngapa lu nggak ngasih? Tampil gua ke depan, ngadepin biar Bodoh masyarakat amat. Ah, lu mau tabrak mobil kayak tampil. Lebay banget lu. Nah itu maksud gua. Gua ke depan maju ya. Terus? Nih, tampil, gua ngobrol langsung. Mata ke mata. Mata ke mata. Mata ke mata. Ngobrol 4 mata namanya itu. Bukan 4 mata, ngadepin pendemo nih banyak. Bukan cuma 4 mata. Gua ngeliat matanya sih, pasti ketemu mata nih gua. Ah, lu kagak paham sih bahasa gua Oh nih. iya, jadi ngeliatin mata ya? Iya, Nih. bener-bener. Masyarakat umum mata lu mah. Ya, iya, udah pindah lah. Jadi coba lu sampein ke mantri-mantri semuanya. Emang siapa yang sakit? Itu pejabat yang gua. Menteri-menteri di kerajaan Babe Empire. Iya. Mantri-mantri. Coba segera pada kumpul datang di tempat kerajaan. Maksudnya? Kita bicarain tentang masalah ini, banjir. Oh siap. Siap sih siap. Apa? Mancrot. Ya, Ya siap. segera mungkin Baik. harus dikumpulkan. Oh begitu. Ya, Hari ini atau besok atau lusa? kalau bisa 6 tahun lagi lah. Keburu pada mati. Ya sekarang ya. Oh siap. Baik. Langsung sampaiin. Saya langsung berangkat tanpa banyak. Saya langsung berangkat manggil para menteri. Lu berangkat, bilangin ke yang lain, kumpul di kerajaan. Iya, saya sekarang berangkat. Udah apa jangan diseksa mulu. Ya, ini udah nonton, ini udah nonton. Nah iya, Saya berangkat ya. sekarang Assalamualaikum. Ngucapin salam, budeg. Itu saya udah ngucapin salam. Assalamualaikum. Nih. Sa. Oh, Lam. Epilepsi. Bodo amat ah. Iya, bagus bagus. Harus segera mungkin. Ah, raja main lagi raja. Lanjut dah, ini apa ini? Ya, jadi berganti, ganti. Main lagi. Jadi rencana bulan depan nih arisannya di tempat Bapak kan. Tapi jangan kayak bulan kemarin. Aduh, kagak enak banget ya. Jangan kayak bulan kemarin tuh di rumah menteri siapa gitu. Mase makanannya rasanya anyep semua. Sayur asem kagak asem. Dia coba itu, Bang Menteri. Kalau menurut saya, mendingan arisannya kita ke pinggir pantai biar bisa renang dan snorkeling itu, Bang Menteri. Itu nanti akan dibahas oleh Menteri Keuangan. Baiknya kita yang sudah ada, saya kan Menteri Kehutanan. Ya. Bagaimana kalau dipilah? Lebih sejuk, lebih adem. Bagaimana? Dulu. Kita jangan gunain anggaran negara. Oh, Nah, ini kan untuk pribadi. Wah, Nah, itu nggak boleh. Itu yang disebut juga termasuk korupsi. Waduh. Begitu. Jadi anggaran pribadi masing-masing. Nah, dan yang terpenting lingkungannya kudu bersih. Nah, itu mah udah harus Iya pasti. dong. Oh, kalau nggak bersih ogah kita mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Tuan Asri sudah datang. Ini ada apa ini? Biasa. Ah, biasa anak muda. Ngomongin arisan kemarin. Jangan-jangan ini pada mau merencanain sesuatu. Oh, Rencanain arisan. Enggak, Tuan Menteri. Ya, Tuan Menteri bukan? Saya asisten pribadinya Ini khusus sang yang raja. punya duit. Oh gitu? Iya, yang nggak punya duit nggak usah ikut campur. Iya. Paham? Saya bagaimana kata Menteri Keuangan? Perhatian! Wait. Sang Raja Babe Empire sesaat lagi akan memasuki ruangan rapat. Mari sama-sama kita menundukkan kepala sekaligus mengheningkan cipta dimulai. Oh, nambah, nambah. Ya. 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 Oh, iya. Jaga wibawa. Iya. Ya, silakan. Sang Raja sudah duduk, mengheningkan cipta, selesai. Silakan duduk sesuai dengan nomor karcisnya. Bang Menteri di sono Ih, karcisku bagiannya. situ yang salah. Sini. Lupa. Apa? Terima kasih. Terima kasih. Dikasih apa? Dikasih kue bapon. Bukan, maksudnya saya ngucapin terima kasih udah hadir. Oh gitu ya. Ya, saya ucapin terima kasih kepada menteri-menteri saya yang saya nggak pilih. Lah. Yang namanya menteri-menteri terpilih. Oh iya, maksudnya itu ya, yang terpilih. Yang mana saya mau ngucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya kumpulin di sini kira-kira apa pendapatnya? Gitu. Dah, Dah. bagaimana sih? Sebentar, Baginda Raja. Ya. Ini ada menteri baru. Emang ada kabinet? Kemarin reshuffle kabinet. Itu ada menteri baru. Sang Raja, aduh. Itu menteri apa yang baru? Ini minta apel katanya. Kamu minta apa sih? Biasanya beli di pasar induk. Ya. Ini ada kabinet baru, Hah? bukan minta apel, resapel. Oh iya. Iya, Loh, itu. maaf. Tadi lupa gosok gigi ya? Kenapa emang? Ada cabai di giginya. Ada cabe. Ada habis makan kodok ada cabe ya. Baiklah. Saya pertama-tama yang menghormati saya. Nah, pertama-tama yang saya hormati. Ah, iya, itu. Walaupun seorang raja, tapi tetap kita harus bisa menghargai. Oh iya. Karena raja yang bijak, raja yang bisa menghargai bawahannya. Iya. Cakep tuan. Dia ngomongnya pinter, bancrot tapi dia. Itu memang sudah biasa. Yang saya hormati kepada semuanya, yang saya tidak sebutin satu persatu, Iya. yang mana malam hari ini saya akan menjadikan insan supaya agar gitu. Tadi ngomong apa aja? Jadi yang mana? Jadi yang mana? Ini saya ngomong apa? Ngomong apa aja? Yang mana? Jadi yang mana? Ini tangan keinjek, ini tangan keinjek. Oh, ngomong kok keinjak, diem aja. Kata gue lagi nyanyi. Maaf, Sang Raja. Ya, Saya mau tanya nih. Sebenarnya kita dikumpulkan di sini ada maksud dan tujuan apa, Sang Raja? Nah, itu. Oh, gini aja. Kalau masalah lari pagi itu perlu di Lari pagi. Iya. Ya. Ya kan? Bukan masalah lari pagi. Nggak, buat kesehatan itu penting. Jadi habis sholat subuh langsung lari pagi bisa. Bukan itu permasalahannya. Coba jelaskan, Tuan Aspri, silakan. Ini menteri-menteri diundang di sini, rapat dadakan ini, ada apa? Ya, itu. Ini Kira-kira. pada bertanya-tanya mereka. Oh gitu. Apa pendapatnya Menteri Keuangan? Pendapatnya saya pulang aja kita ngapain? Nah, itu usul yang bagus ya. Kayak begini. Bentar. Apa? Sebagai penasehat saya harus menasehati Ada lagi Tuanku aja. Baginda. Iya. Kan ini kita ngumpulin, mereka sudah siap-siap bawa laporan. Barangkali mintalah laporan kepada mereka apa yang terjadi di lingkungan sono. Nah, itu maksudnya. Coba ini Menteri. Ya. Ya Sang Raja. Ya. Lo minggir, Pak. Ya, ada Pak Bingin bisa ada pendapat apa kira-kira? Iya, jadi begini Sang Raja. Iya, gimana? Saya kemari menelusuri banjir. Pindahin ke tangan. Bedak ampe luntur, alis ampe botak. Ya, kemari di sini saya kagak tahu kira-kira Sang Raja ada maksud tujuan apa kumpulin kita di sini. Iya, bisa. Pakai repot-repot. Aduh, lu kemana? Gini aja. Masalah make up nggak perlu beli kemana-mana. Ya aja. Ya. Yang diomongin bukannya make up. Ini ngapain kita datang kemari? Dia udah nerobos banjir. Saya lagi ngomong sama Putri Salju, bukan sama beruang ya. Kata beruang. Jadi gimana? Iya, Mak. Iya. Itu ya. Iya. Maaf, Sang Raja habis makan apa sih? Kenapa emang? Iya. Bau bangke curut ya. Iya, sesedoyan. Iya. Jadi, Maaf Sang Raja, Ya. saya potong. Ada apa lagi? Sebenarnya kita diundang ini. Tuh, lu nggak bisa diem ya? Ya tapi kakinya jangan sampai ngebas begitu. Ngangkat kak. Oh iya. Buset dah. Raja. Iya. Gimana? Maaf Sang Raja. Iya. Kita diundang ke sini sebenarnya untuk membahas apa Sang Raja? Nah, itu. Kira-kira apa pendapatnya? Lah kan belum diutarain. Dia. Saya bertanya Sang Raja. Nah. Ya? Justru saya bertanya, kita ingin membahas apa? Oh, iya. Puisinya bagus nih Bapak ini. Dia nggak puisi. Dia nanya mau ngebahas apa. Ada rapat kabinet ini mau ngebahas apa? Mau ngebahas apa ada rapat kabinet ini? Oh, nggak usah repot-repot pakai nyiapin buat nyipasin. Begini, Iya. Gimana? Baginda Tuanku Raja, sesuai pembicaraan kita tadi di belakang, bahwa kita ini mengumpulkan menteri-menteri, ada menteri luar dalam, Ya. ada menteri kehutanan, Ya. ada menteri hidup lingkungan, Ya. ada menteri keduitan, ada menteri kecakapan, gitu ya. Ya. Nah, ada menteri macam-macam di sini. Jadi tadi kita sudah sepakat di belakang, kita kapan mau ngomongin hal ihwal banjir. Begitu. Apa? Kamu kayaknya kurang senang. Ada apa? Ada masalah apa? Ada apa? Kagak. Ada masalah apa? Siapa yang bilang kagak Ini senang? mukanya kayaknya menteri ini kurang senang ini. Ini raja. Saya Yang cuma macam-macam. begitu. Saya cuman bilang, raja apa kupingnya rapet apa apa? Nah itu baru usul yang bagus ini dia. Dibilang kupingnya rapet. Iya. Oh masalah banjir. Nah dari tadi ngomong semuanya banjir begitu. Apa dari tadi yang dibahas begitu? Nanyain ini masalah apa dikumpulin dadakan begini. Jadi terlalu muter-muter pembicaraannya. Yang muter-muter sang raja. Oh masalah banjir penasihat ya. Banjir, Itu. Jadi begini. Ya begitulah. Lah, Ya, lagi ngomongin. Mungkin penasihat punya usul. Enggak, ini kan begini. Ya. Kalau banjir itu kan air banyak. Ya. Ini ada rumah. Rumah ada air. Kemudian air itu ketutup rumah. Nah, barangkali mau bikin rumah-rumah baru karena banjir, itu ada Menteri Keduitan. Barangkali Menteri Keduitan bisa punya usul. Ya itu. Gini, ini banjir apa genangan? Ada genangan, ada banjir. Kalau yang namanya banjir 2 hari, 3 hari. Kalau genangan itu sebentar, habis itu dia lewat. Surut. Sehari itu Langsung genangan, surut. bukan banjir. Jadi begini ya. Kalau masalah istri saya belum siap. Jadi itu belakangan yang kita bahas itu banjir dulu Menteri Keuangan ya. Barangkali bisa kepada menteri lain, Menteri Kehutanan barangkali ada nebang-nebang puunan gitu ya di hutan, Oh, itu iya. mengakibatkan Iya, coba. hutan jadi gun. Gun botak ya. Ya, ya. Ya sang raja, mohon maaf sebelumnya. Peristiwa banjir ini semuanya itu bukan dari peristiwa alam, tapi ada yang menggerakkan. Jadi ini hasil banjir ini adalah banjir kiriman. Dari hutan penyerapan air turun ke bawah dan langsung turun ke kota. Usul sang raja, kemungkinan tata kotanya harus diperbaiki lagi. Oh iya. Kalau tata kota sang raja, kita perlu anggaran lagi. Harus ada RAB-nya. Nggak bisa sekarang putusin, sekarang juga jadi. Itu minimal tahun depan. Kan pakai pulus. Benar-benar. Kalau pendapat Putri ini menteri ini gimana? Demplon ya Kang Raja. Iya, gimana? Pokoknya saya maunya ya dengan banjir begini tuh harga make up mundur. Ngapa mundur ya? Maksudnya rendah begitu, kagak mahal-mahal. Biar semua ibu-ibu walaupun pakai daster cakep begitu. Aku sih yes. Jangan ganggu ya, tenang ya. Kalau saya masalah banjir ini emang tidak bisa saya hadapi sendiri. Karena ini bersangkutan dengan aspek-aspek yang lain. Waduh. Ini Ini baru nih cakep nih. Gak sia-sia sang raja babe empire sekolah jauh-jauh. Waduh. Bukan sombong. Ya. S1, S2, S3. Lulus. Ini. Saya tukang es. Banyakan es itu tadi. Banyakan es ya? Iya. Jadi sebelum Tuan Raja ngomong apa pituahnya, Ya. disiapin catatan. Ya. Tolong, tolong. Ya. Ya. Sudah ada Raja. Jadi ingat ya, tadi saya bilang aspek-aspek ya. Ya. Aspek, aspek. Aspek itu kalau buat ngapus pulpen ya, biar tahu. Itu penghapus. Itu tip X. Oh, Itu tip X. Itu tip X. Bukan aspek. Aspek itu bangsa itu mau bikin jalan raya pakai aspek. Oh, itu. Benar. Itu pek. Itu pek. Ini nggak ada yang urus kayaknya. Nggak ada yang urus. Mungkin nanti saya akan pikirkan kembali ya. Karena ini perlu emang ada tata kota atau resapan air yang kurang bagus. Karena di daerah Kok jadi kita. bener sih? Di daerah Ini kita. kenapa bener? Karena lagi mau habis ya. Saya mau menerangkan mungkin nanti saya lewat WA, saya kirim ke masing-masing bidangnya. Nanti akan saya pikirkan lagi mungkin ini karena banjir ini bukan sekali. Betul. Karena setiap hujan pasti banjir. Nah, itu dia sang raja. Ya. Hah? Kenapa? Emang pasti setiap hujan pasti banjir? Iya makanya. Wah, so tahu nih dia. Kagak katanya. Ngapain? Dia nggak so tahu, dia bener bilangin. Iya, iya. Itu dia sang raja Iya. gitu. Itu dia sang raja. Kita semua harus mencari solusi. Iya, Bagaimana Oh, iya. agar negeri ini khususnya yang dipimpin oleh Raja Babe Empire tidak kena banjir. Iya. Kalau bisa setiap masyarakat, tolong dicatat, setiap masyarakat harus memakai pelampung kemana-mana. Lah kok harus pakai pelampung? Biar kenapa ya? Agar terhindar dari banjir, biar ngambang. Ya. Justru kalau pakai pelampung berarti tetap masih Siapa banjir. namanya? Bagaimana caranya di kerajaan Babe Empire ini bisa bebas dari banjir? Itu. Oh gitu. Lah iya. Penasehat mungkin ada rujukan-rujukan mungkin. Ya itu yang sedang saya pikirkan. Nah, itu. Barangkali nanti sesuai tadi pesan dari Tuanku Raja akan dikirimkan perintah atau instruksi ke masing-masing instansi dari Bapak-bapak Menteri dan Ibu Menteri ini, perintah yang tertulis dari Tuanku Baginda. Iya. Sekarang barangkali karena masih ada urusan, barangkali di depan masih wartawan itu masih banyak, nungguin Tuanku Baginda. Lagi ngapain? Ya lagi itu aja biasa dia. Siapa? Ada siapa di depan? Iya, ada Maman, ada siapa tuh, ada si Rahmat, ada Bang Uyung, ada si... Ada yang nunggu? Ada, ya, si Goy saja ada di luar lagi nungguin main ketemu. Oh ya, mohon maaf, ini saya karena sangat ini nanti akan saya serahkan ke penasihat saya. Informasi nanti akan dilanjuti oleh penasihat saya langsung dengan lutung kasarung ini. Situ. Asisten. Saya. Ya, aduh maaf. Saya bukan lutung. Oh, iya. Kalau saya lutung, Oh iya. Aspri ngapain? Oh iya, ini Aspri lupa ya. Nanti tinggal hubungi langsung ke Aspri dan penasihat saya. Iya. Saya mau latihan berenang. Hadirin kita berdiri. Sebelum Baginda Raja, Sang Raja meninggalkan rapat, mari kita menundukkan kepala bersama-sama. Oh, tapi ini ada penting lagi. Coba duduk lagi. Karena ini ada suatu Tadi udah mau berangkat. Ah, belum, ini belum kayaknya. Ini sinyalnya belum. Oh, belum? Belum. Oh. Silakan duduk. Ya. Aduh. Saya mungkin ini lingkungan hidup belum, karena ini berpengaruh nih lingkungan hidup gimana nih? Ya tadi sebenarnya gini, mohon maaf Sang Raja. Tadi saya udah mau ngomong tentang masalah kendala-kendala di banjir nih Sang Raja. Kebetulan ini sampah-sampah. Tapi kalau ngomong sama Raja tolong dong, mukanya yang enak dong, jangan begitu dong. Nggak, emang Kesannya begini. mukanya kayaknya nggak terima Emang banget. begini muka saya, Pak. Gitu. Saya ulangin lagi Sang Raja. Kalau Ya. bisa kedoknya dicopot itu kedoknya. Kedok bukan? Oh bukan, kedok. Bukan Emang kedok. begini bentuknya. Itu pelek. Oh itu pelek. Hampir kayak kue apem ya. Ya, saya ulangin lagi Sang Raja, mohon maaf. Ya gimana? Jadi sampah Raja yang kendala dibikin banjir tuh. Ya coba gimana, coba ngomong, coba. Sampah Ya. di got jadi numpuk, jadinya banjir. Di rumah saya Raja asal tahu banjirnya cuma semata kaki. Oh, emang rumahnya? Iya, cuma di lantai 2. Wah, hebat. Hebat Berarti apaan? cetek. Udah Lah, kelebu kalau di Raja. lantai 2 semata kaki berarti di lantai 1 udah lah kelelep. Waduh, Gimana? ngepaham lantai ini dia ngepaham. Itu hebat. Berarti nggak begitu tinggi. Nggak begitu tinggi apanya kalau lantai 2 udah semata kaki berarti di bawah udah kelelep, udah kelebu. Ya gini Tuan Raja, apa kita perlu bikin anggaran rumah Waduh, baru? ini kayaknya sangat Kita bikin rumah baru Kejauhan itu buat para langkahnya. menteri kita. Saya harus mikir panjang ini. Kalau coba pendapat itu rumah baru gimana maksudnya Pak? Kita bikin di tempat yang tinggian dikit. Oh, Jadi maksudnya? di atas gunung gitu. Oh, Jadi nggak usah perlu jalanan yang bagus, biar dia manjatnya sendiri ke gunung. Ini baru kita jadi punya ilmu monyet jadinya kita ya. Kok jadi ilmu monyet sih? Karena kalau mau naik ke rumah kita naiknya manjat. Bukan apa-apa, ini masyarakat di kerajaan Babe Empire ini sedang menghadapi kesulitan. Kalau dibangunin rumah satu persatu, otomatis kita sudah mengeluarkan dana dan modal, kita harus balik lagi tuh modal. Nggak mungkin dong kita bebanin sama warga kita. Oh iya. Tapi saya perlu nyontek juga nih. Nyontek Dari Menteri Luar Negeri mungkin lebih paham negara orang gimana sama negara kita gimana. Silakan. Pendapat dari Menteri Luar Negeri belum kita dengar. Ya terima kasih. Itu Belum, Raja. Rajanya hebat, bahasa kalbu saya dia mengerti. Oh, iya, saya paham sana. Baru niat saya dipaham. Ya, memang ada baiknya kita meniru dari luar negeri karena mereka dalam menanggulangi banjirnya lebih. Iya ya. Gitu aja. Itu lagi mikir apa lagi gimana? Saya lagi ngamatin Menteri Luar Negeri. Oh, gitu, Ya, iya. gimana? Omongannya atau wajahnya yang diamati? Saya kudungannya ya. Ya omongannya ya Pak. Pada saat saya geli sekali. Punya usul aja untuk menghadapi banjir ini. Ya. Nah, yang repotnya dari udik ngirim ke sini, dari atas hujan, air pasang, dari air laut pasang. Nah, kita mau buang kemana? Itu ada caranya. Maksudnya? Dari mulai ujung wilayah kita di sana, Iya. kita bikin dam. Sampai ujung wilayah kita juga. Oh gitu. Itu kan biaya dam mahal. Ya masalah gam udah Dari mana? diatasi waktu Biaya dam itu kan mahal. Dam tuh buat jagain air laut supaya kagak pasang. Nanti kita- dam. Dam. Ya. Supaya itu kagak mahal, kita bikin jalan tol atasnya. Nah, jadi yang dari ujung ke ujung lewat tol situ. Jadi anggarannya bisa ambil dari situ. Oh iya bisa. Bisa jadi jalanan itu kita bikin jalan tol di atas semua. Ya jadi nanti turunnya lompat semua. Jadi nggak perlu ada tangga turun. Mobil langsung turun dari mobil. Nyemplung. Bukan itu yang di pinggir laut aja. Oh, di pinggir yang laut. di pinggir laut supaya air laut pasang kehalang. Yang di sini bisa dipompa ke laut. Oh nggak paham. Hilang itu. Dia nggak paham dia. Makanya sekolah. Itu masalah biayanya kira-kira ada efisiensinya nggak kira-kira? Udah di efisiensi, yang bayar nanti pengusaha yang mau bikin jalan tol. Jadi kita nggak keluar duit. Jadi tenang-tenang aja Sang Baginda, masalah biaya nanti sudah diefisiensi. Iya. Iya, jadi ada potongan lagi nanti dikumpulin lagi. Siap. Kalau begitu kayaknya masalah ini sudah bisa diatasi Oh, gitu. dikit demi sedikit ya. Ya. Kalau gitu saya mau langsung pamit. Oh, siap. Ya, siap. Saya langsung jalan ya. Kira-kira Pak Nasihat masih ada obrolan lagi? Coba duduk lagi dulu lagi Pak Nasihat belum ngomong ya. Cukup. Oh cukup, ya sendiri. Silakan berdiri. Silakan. Kirain masih diobrolin lagi. Hadirin, Sang Raja ingin meninggalkan tempat rapat. Mari kita meninggalkan cipta sejenak. Dengan cipta dimulai. Mau balik. Gua mau balik. Nah, iya ini udah suruh nunduk ngasih penghormatan. Mau ke depan. Lah iya ini udah suruh nunduk kasih penghormatan biar jalan. Ini penasihat mau jalan sama gua. Lah iya ini udah bilangin lah penasihat gimana? Oh, jalan. Jalan udah disuruh. Nanti kita akan ketemu lagi. Iya. Yang mana Pintunya kita sono, Oh, salah. pintunya sono. Iya. Kita akan jumpa lagi ya. Iya. Salah Mas Raja. Pintu mana? Mana? Sini, Tuan Raja. Oh iya. Ya, minggir. Penghormatan selesai. Jadi begini para menteri, saya mewakili dari Sang Raja Babe Empire. Buat kita semua, banjir yang sudah meresahkan di negara ini, khususnya di ibu kota, sudah sangat meresahkan. Bagaimana caranya penanggulangannya? Sedangkan di luar sana, banyak sekali yang mengedemo Sang Raja Babe Empire. Padahal hujan tidak hanya di wilayah Babe Empire saja, di kerajaan Babe Empire. Ya. Di wilayah-wilayah kerajaan lain pun sama. Betul. Banjir tidak ada, bukan kerjaannya Sang Raja. Sekali lagi bagaimana caranya? Tolong diselesaikan. Jangan sampai ada permasalahan. Siap. Siap. Saya permisi. Hilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, tugas kita bersama ini. Berat nih kita tinggal mikirin. Pokoknya kita mikirin dah. Ya, ayo dah. Ayo dah, duluan nih. Kita bubar dulu dah. Ya, Pak. Jadi yang saya mau ya. Oh, saya tadi rapatnya biar bener, jangan kayak tadi. Yang namanya Sang Raja. Jangan demo dulu, jangan. Tenang. Kita dari media mau nanya-nanya. Kita dari media ini. Media. Dari media online. Wawancara ini. Wawancara ini. Iya. Mengenai masalah banjir ini. Bu. Iya nih. Nah, Kita statement atau pernyataan dari Tuan Raja. Nah, ini gimana nih cara menanggulanginya, solusinya nih Sang Raja. Ini kebuatan dekat rumahnya. Ya, Iya, kita iya. sudah tahu siapa dalangnya, tinggal nunggu pihak kepolisian yang menangkapnya ini, Sang Raja. Iya. Ini kan gini, Tuan Raja, mohon bisa dikasih waktu. Ini kalau kita matiin semua bisa. Ini ngomong semuanya kita siapa Nggak ngomongnya? boleh begitu. Wartawan Kita kan wartawan. Wartawan kita begitu. Hati-hati, jangan sampai salah ngomong kita. Jadi gini Tuan Raja, mohon maaf. Kan dalangnya udah ketangkap. Kita pengen tahu dalang dari banjir ini siapa? Kalau tahu namanya siapa Tuan Raja? Bisa disebutkan? Kok dalang sih? Yang namanya dalang tuh cuman ada di wayang kulit sama wayang golek. Sama dalang wayang orang Betawi. Tapi setiap ini pasti ada dalangnya ini. Aktornya siapa tuh? Aktor intelektualnya. Aktor intelektualnya. Ah, jadi begini Bapak Bohlam, ya. Bapak Wartawan. Oh. Media ini. Ini dari media. Kirian ini lampu. Raja berani banget ini gua koran ini. Iya. Terima kasih ya. Pendapatnya mungkin ini mungkin dari Inggris ya. Bukan, saya dari situ sebelah kampung Ciledug. Oh, orang kampung. Ciledug. Orang Iya. kampung. Iya. Jadi masalah itu yang Iya. mana jadi biar mengetahuinya ya. Iya. Muka saya kelihatan nggak? Nah, Iya. iya. Jadi ini udah ditungguin rapat. Rapat. Lah kita Nggak, ada meeting. Tolong jawabannya sedikit aja. Sedikit aja nggak apa-apa. Mohon maaf, ini Solusinya gimana? Solusinya bisa diwakili. Ya kalau masalah solasi itu nanti di material ya. Solusi. Oh, solusi. Jalan keluar, solusi. Iya. Ya gini nanti saya ini gini aja Pak ya. Bapak-bapak. Ini nanti saya serahin aja ke penasihat. Nah, iya. Ini Penasehat, kita Bapak butuh kalau sepuluh. mau nanya apa-apa silakan ke penasihat. Saya butuhnya dari sang raja nih. Udah, nggak bisa. Buat sang raja itu penting buat jiwa. Tolong Buat rakyat biar rekan-rekan wartawan hargai privasi dari sang raja Babe Empire. Karena mengingat sebentar lagi mau ada meeting, ya. Jadi mohon maaf saya tinggal. Silakan nanti bisa langsung bertanya kepada Pak penasihat. Ya, Maaf ya. Ya, apa digendong begini aja. Saya udah Sang raja mau kemana? Tuan Raja sangat penting. Nah, gimana nih penasehat? Penasehat, gimana? Solusinya tentang banjir ini. Mengenai banjir ini. Hidup itu adalah kehidupan yang terus berjalan. Jangan sampai kehidupan itu digerogoti oleh hal-hal buruk. Maka itu kita harus hasibu anfusakum qobla antuhasabu. Artinya kita harus pandai-pandai menghitung siapa kita sebelum kita di akhir hidup kita dihitung oleh Maha Penghitung. Suara saya enak gak? Lah iya ini ngomong sih juga.